1970. aasta lõpul jõudsid Soomest Eestisse 98 eestlasest suurtükiväelast. Neist meestest ja 24 kolmetollisest kahurist ning Vene vägedelt ära võetud hobustest formeeris alampolkovnik Andres Larka 16. jaanuaril 1918. aastal Haapsalus esimese Eesti suurtükiväebrigaadi. Jaanuarikuu jooksul formeeriti 5 patareid ja brigaad koosnes 21 ohvitserist, 801 sõdurist, 456 hobusest ja 26 suurtükist. Suurtükiväelaste saatusel polnud vähem keerdkäike kui noorel Eesti riigil. Korduvalt tuli erinevate okupantide sunnil laiali minna, et siis taas kokku tulla ning kasvada vabadussõja jooksul tugevaks löögijõuks. Peale rahu sõlmimist Venemaaga jäid esimese suurtükiväe polgu koosseisu patareid 1., 2., 3. ja 17. 1920. aasta juunis nimetati esimene suurtükiväe polk ümber esimeseks välja suurtükiväe divisjoniks. Suurtükiväe polgu patareid nimetati esimeseks suurtükiväe grupiks ja juurde liidetud kindluse suurtükiväe esimene grupp nimetati teiseks suurtükiväe grupiks. Peale vabadussõda toimus pidev üksuse nime ja ülemate muutus kuni 1924. aasta 15. märtsini. Siis nimetati üksus esimese diviisi suurtükiväeks. Seda nime kanti kuni 1940. aastani, mil Eesti okupeerimise järel väeosad likvideeriti. Eesti kaitseväe taasloomine algas uuesti 1991. aastal ja kuigi suurtükiväel on keskseim osa jalaväeüksuste toetamisel kaudtulega, jõudis kord Eesti suurtükiväe kätte alles 1998. aastal. 20. märtsil andis valitsus korralduse number 197, millega nimetati põhjaüksik jalaväepataljon ümber suurtükiväe grupiks. Ülemaks sai leitnant Rein Luhaväli. Tänane päev, 20. märts. Suurtükiväe gruppi aastapäev. Täna sai suurtükiväe grupp ühe aasta. Me oleme kaitseväeväelastest praegu kõige noorim. Ajaloolise järjepidevuse märgina kannavad suurtükiväe grupi võitlejad oma embleemil numbrit 1, nagu nende kuulsusrikkad eelkäijadki esimeses suurtükiväe grupis enne teist maailmasõda. aastal peale esimese diviisi suurtükiväe likvideerimist hävitati ka selle väeosa lipp. Mineviku ja kaasaega ühendades annetasid suurtükiväe grupile lippu Narva linnavalitsus ja Tapa linnavalitsus. See on uus algus, see ei ole midagi suur. Aga see on samm edasi. Suurtükiväelased, lipp on iga väeosa hing ja au. Lipp kätkeb väeosa ajalugu, tuleviku sihte ja värikust. Just väeosa lipp annab sõjaajal selle alla koondunutele meelekindlust ning innustab rahu ajal hoolsale harjutamisele ja annab julgust raskustele vastu seista. Teenistusse kaitseväkke kutsutakse Eesti kodakondsust omavaid noormehi alates 18. eluaastast. Teenistus kaitseväes kestab reakoosseisule 8 kuud, allohvitseridele ja reservohvitseri kandidaatidele 11 kuud. Eesti sõduri väljaõppe jaguneb üldises käsitluses kolmeks: üksikvõitleja väljaõppe, erialane väljaõppe ja allüksuste väljaõppe.
Üksikvõitleja väljaõppel keskendutakse nende põhiliste sõdurioskuste omandamisele, mis on aluseks võitleja tegutsemisele lahinguväljal. Lisaks sellele omandavad sõdurid eriala väljaõppel kindla sõjaväelise eriala. Selleks, et suurtükivägi maksimaalse efektiivsusega talle pantud ülesandeid täita saaks, peavad relvade taga olema hästi väljaõppinud mehed. Enne seda, kui mürsk lendu läheb, peavad nii meteoroloogid kui tulejuhid, arvestajad ja sihturid, sidemehed ning laadurid tegutsema täpselt õigel ajal ja õiges järjekorras. Mustne vägimees Kalevi poeg seadis oma käigud põhjalasse kuulsa Soome sepa juurde mõõka nõutama. Eesti kaitsejõudude arengu abi tarbeks algatati 1996. aastal Soome kaitsejõududes eriline Eesti projekt. Projekti raames töötab paarkümend eruohvitseri, kes tegutsevad konsultantidena Eestis. Projektis osalev kindral leitnant Pentti Lehtimägi on öelnud, et neile makstakse konsultatsioonitöö eest, kuid osaliselt teevad nad tööd nagu talgute korras ning vajadusel annavad kaitsejõud ja piirivalveamet neile personali ja vajalike vahendeid ajutiseks kasutamiseks. Eesti projekti kulud kantakse Soome välisministeeriumi lähiregioonide arenguks ette nähtud summadest. Soomlaste Eestile antav abi ei põhine mitte ainult keelesugulusest tuleneval empaatial. Soome seisukohast on tähtis lisada naaberriigi ühiskonnale stabiilsust ja turvalisust. Hästi toimiv riigikaitse lähiregioonis lisab turvalisust ka Soomele endale. Soome on osutunud Eestile suurtükiväe loomisel märgatavat abi. 1997. aastal kinkis Soome Eestile 19 suurtükki ja varustust. Kuni 2002. aasta suveni on kaudtule lahinglaske harjutused toimunud Soomes. Laskmisel peavad silma peal Soome ohvitserid. Nad ei osa lõpustes ega nende planeerimises mingil moel, vaid ainult valvavad, et tulistamisel järgitaks ohutusnõudeid. Patrin päällikkönä ammunnan aikana toimin kokeilas toimii erittäin hyvin ja osasi tasotoiminnan perus. Yhteistyö päällikön laskijoiden ja viestimiesten välillä oli minun mielestäni hyvä. Aastakümnete pikkune okupatsiooniaeg on parandanud meile väga palju renoveerimist vajavaid hooneid. Eesti sõdurite elu- ja teenistustingimuste parandamiseks pandi 30. novembril 2000. aastal Nurgakivi Kaitseväe Tapa väljaõppekeskuse linnakule. Nurgakivi asetasid kaitseminister Jüri Luik ning Kaitseväe juhataja Tarmo Kõuts. Nii kaitseminister kui Kaitseväe juhataja rõhutasid, et Nurgakivi asetamisega alustati esimese Eesti oma sõjalise kompleksi rajamist. Sümboolne on see, et alustati kasarmust ja sööklast, mis on kaitseväelaste väljaõppeprotsessis ühed tähtsamad, ütles Jüri Luik oma sõnavõtus. Kaitseminister rõhutas valitsuse kindlat tahet jätkata Eesti kaitseväe infrastruktuuride väljaarendamist. Oma vaba aega veedavad suurtükiväelased sportides, internetis surmates, raamatuid lugedes. Suurtükiväegruppi tähtsündmused on ikka ülevalt pidulikud, meelde jäävad ja põnevad. Oi, Andres, sa ei jõua hoida. Jõuad või? No, tegev peal tegelikult. Riigi kaitsmine pole ainult igapäevases teenistuses olevate kaitseväelaste ülesanne. Eesti kaitsevägi on rahvavägi. Eesti kaitsekontseptsioonis on põhirõhk seatud reservväele. Sõjaolukorras peavad agressorile vastupanu osutama just reservist relvaala tulevad mehed, kes oma ettevalmistuse ja põhiväljaõppe on saanud juba rahu ajal.
allüksusteks on need rahuajal igapäevatööd tegevad mehed kokku harjutatud ajateenistuses ja reservõppe kogunemistel. Avaliku arvamuse uuringud näitavad, et vaba rahvas on valmis oma riiki kaitsma. Kaitsele ülesandeks on anda neile meestele selleks vajalikud oskused ja innustus. Meie kohustuseks on järjepidevalt hoida seda vaimu, mida omal ajal kandis meie eelkäija. Esimene suurtükiväe grupp.